Масех де хьалха даьржина, доьхна, сонта, цхьа а бух боцу Ӏовдал хӀума. И хӀун ду аьлча, Къуръан юккъехь наха чо лехар. Цара боху, сурат Бакъара ахь схьадиллича, цу юккъехь хьуна чо карор бу. И схьа а эций, хи чу тасий, дӀа мала и хи. Бакъдолуш цунах хьуна дарба хир ду, и яьржина цамгар кхетарх ларвийр ву. Инна лиллахи ва инна илайхи раджиӀун. Валлахи, хӀай бусулба нах, суна-м ца хаьа ас хӀун ала деза. Валлахи, сан керахь хӀума ма дац. Я АллахӀ, тхан динехь тхуна бохам ма бе ахь аьлла доӀа дар бен. Оцу кепара сонта, оцу кепара сонта муха хир ву бусулба стаг? Ма йоккха сонтанал ю-кх вай кхаьчнарг. Бакъдолуш АллахӀа доссийна и Къуръан, боданашкара адам нуьре даккхархьама, нах цуьнца нисбархьама, вайга чо лехийта доссийна дац иза. Ткъа вай Аятал Курси Ӏадда а дитина, хи чу таса чо леха хӀиттина. ХӀай бусулба нах, аша хӀун леладо? Тенгахь ду шун хьекъал? Тенгахь ду шун дин? Тенгахь ду шун Делах тешар? Тенгахь бу шун кхетам? Тенгахь ду шуьгара элчан суннат? Валлахи, ва биллахи, ва таллахи, и цамгар кхетар бала лара. Дуккхаза а, дуккхаза а атта ма ду вайна. Динехь, Ӏакъидатехь вайна бохам бала хуьлучул а, цуьнца вай дуьстича цамгар кхетар хӀумма доцу хӀума ма ду. ДегӀан цамгар хьакхаелча, лаххара барамехь дуьненахь цхьа хало хьегна эшам хила мега хьуна. Амма динехь, Ӏакъидатехь бохам хилахь, дуьненахь, эхартахь эшам хир бу цунна. Юхадерза шайн дине, хӀай Делан лайш! Юхадерза шайн Деле! Юхадерза шайн Дела цхьаъ варе! Юхадерза шайн элчан суннате! Ӏаддитта доьхна, наха шайгара юкъадаьхначух тешар! Я АллахӀ, тхан динехь тхуна бохам ма бе ахь!